Country people, Eweleke, Yul Edochie don come outside again. The moment wey you see am say this very award-winning event wey our actor go, ah, dem fall in hand sha. Dem no gree give our actor any award, but dem come begin dey follow am take picture. Is that fair? That is not fair. Hey, hey. Yul Edochie, after e don see am say everything don come outside for the media space like this, na im Yul come say, "What shall I do? What should I do?" Na im Yul come say, "All right." Im go still come media. Una know now. Yul Edochie don talk am say im no go gree for anybody. Edochie dey compete with person wey no ready to compete with am. Yul Edochie like this, according to wetin we dey hear, don come outside after so much, "Abeg, help me go bring my children." Yul Edochie don see am say there is no show. Na im make am wey Yul Edochie now come come out, come post this very picture. Say na him be the most freshest and handsome man for the whole Nigeria. No be small thing o, my people, my people o. Our actor don fall out. He say no matter what, he no go gree for anybody. Nothing go make him gree for anybody. Say dem dey want make dem come dull am. Say laye laye o, he no go gree. Yul Edochie say na him be the freshest man for Nigeria. My people, my people o. It is not a small something o. Make una come see matter. Before we go enter this gist wey make Yul come talk that one, I want make una sit down, make una come listen to wetin dey happen. It is not a small something o. Ekpe don gas like this, kasala everywhere. Anyway, make I greet una first. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs. My ogbonge people, I welcome una o. In case una never subscribe to my channel called Patience Blogs Official, abeg hit the subscribe button, turn on notification so you go dey notified anytime we drop another one. I want to say a very big thank you to my old, new and returning subscribers. So I appreciate una so much for una immense support. To my members, may God bless and replenish your pockets so una no go lack again in Jesus' name. My people, my people o, it is not a small something. Eweleke. According to the gist wey we dey see for the media side o, my people o, dem say Yul Edochie, anytime wey e just take see say e try to enter May Edochie cabal, e no work out. Hey, Yul Edochie talk am say he go continue to dey come dey flaunt and dey drag May indirectly or directly until May Edochie go come understand and accept polygamy fast fast. Yul Edochie say he no go gree for anybody. May Edochie na him be the person wey need to gree for am. May Edochie need to accept polygamy because when it comes to Nigeria, men, dem dey turn their women to be slave. Say May Edochie no get choice so than to accept polygamy. My people, na wow. Some people are very good in dashing out what they cannot take. They go tell you say you need to succumb to them, but them no go gree for anybody. No wonder we get so many men today for jete for Europe. Because why? When they come here, that attitude wey dem dey perform for Nigeria, they go carry am come Europe. They go come begin wan turn to the slave master of that woman. It doesn't work anyway. Now wey the woman don finally don come post picture now, wey Yul go fit carry tell the legal team say make e post na her post, or wey Juju Austin go see carry comot take go do her otumokpo. My country people o, na im make am wey Yul Edochie dey say im don para, im no happy because im don look for every means to see how im go fit take come close to the children. Online in-laws are saying that anything wey go make May Edochie allow Yul come close, they say na wahala o. They say egbe go gas. They say Yul Edochie plans, according to wetin online in-laws dey talk, wey we dey also dey see for the media. Dem say if our actor go close, say na kasala na wan burst. Say the man get agenda. Say those movies wey we dey see say our actor dey act every time, wey e be say na to dey use people take dey do money, do money, na im dey show young youth for Nigeria how to do for im movies. Dem say na that one be wetin Yul Edochie wan do. So this is the one of the reasons wey make am wey be say our beautiful Queen May Edochie now no gree even post her children, talk less of allowing Yul Edochie to come near her children because of their safety, my people, which is very, very well understood. That woman don go through a lot, and the woman need to protect anything wey concern her children. She need to protect her own peace and that of the children. My country people o, it is not a small something. But the moment when Yul see say im get any woto woto, or e see am say our beautiful Queen May no gree for am, no want make e see the children for now, or each time wey Yul lose for any plan wey e plan, hey, the way wey Yul Edochie go take come media, eh, e go come begin dey tell us say na him be the freshest man for the whole world. Say nobody fine reach am o. Say when they check him out, dem go know. Online in-laws dem come dey talk am say Yul Edochie say e dey behave like small pikin. Some of them say our actor na out of say nothing work for am, na him make am wey him dey do all these things o. Some of them say e dey do am because e no know wetin e go do again. While some of them say na because of Otumokpo, na him make am when our actor dey mezebu. Some people say it is better for man and woman to separate than to dey get woto woto. Say Yul Edochie don make a decision. That is a lie. That's not how it is. The truth is that na May Edochie talk am say she no wan practice polygamy with Yul Edochie. So Yul was now looking for a way to kind of make May succumb and come back to him in terms of polygamy. When he come see am say e no work, he come dey use Sarah Martins, which is Judy Austin's friend, to despite May. That's the reason why online in-laws are dragging Yul, no be any other thing. Say he continue to dey drag May using Judy Austin's friend and use with a lie. That one go come, he go lie against May Edochie. Not knowing say those pictures wey dem doctor that year, I tell una before say that picture that was doctored looks very, very professional. It was Yul Edochie and Judy Austin na dem doctor that picture. Anytime wey things no take fall in place for Yul Edochie the way him take want am, na so he go come media, come dey post. He na the most handsome man for the whole Nigeria. Nobody fine reach him o. Everybody need to succumb for am. It doesn't work that way. You cannot force anyone to like Yul Edochie. Una wey like am, una wey dey claim say una like am, na lie, una no like am. People wey advise Emeka Ike, they love Emeka Ike. Those that told Emeka Ike not to come with drama on his platform, those are the ones that loves Emeka Ike and his credibility. All of una wey dey tell you make e dey act like small small children, una be the bad people. Una no like Yul Edochie. Let's say things the way they are. I thank una for watching. Na Patience Blogs TV dey bring the update. Catch you guys in my next one. Bye bye.